Паянтан компенсаци укҫисене пама пуҫлаҫҫӗ. Африка чумине тупса палӑртнипе 13 уйрӑм тата пӗр ял хуҫалӑхри сыснасене тӗп тунӑ. Выльӑха ҫунтарни кил хуҫисемшӗн пысӑк ҫухату. Ҫавӑнпа та вӗсене тӳснӗ тӑкаксемшӗн саплаштару укҫине пӑхса хунӑ. 1 килограмм чӗрӗ сыснашӑн 119 тенкӗ те 82 пус, 1 килограмм сысна ашӗшӗн 265 тенкӗ те 47 пус, 1 килограмм шӑмӑсӑр сысна ашӗшӗн 335 тенкӗ те 88 пус тӳлеҫҫӗ. Республика хыснинчи резерв фондӗнчен ҫакна валли миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Африка мурӗ малалла ан сарӑлтӑр тесе Муркаш районӗнчи 5, Элӗк районӗнчи пӗр вырӑнта тӗрӗслев посчӗсем вырнаҫтарнӑччӗ. Ку эрне пуҫламӑшӗнче вӗсене пӗтерчӗҫ. Сӑнав лапамӗсен йышӗнче Элӗк, Красноармейски, Етӗрне тата Шупашкар районӗсенчи уйрӑм ялсем. Ҫак тӑрӑхсенче пурӑнакансен йышӑнупа ҫирӗплетнӗ йӗркесемпе асӑрхаттарусене пӑхӑнмалла пулӗ. Отмена контрольно-пропускных пунктов. Хӑрушлӑх зонинчен сыснасене пурне те илсе тухса ҫунтарнӑ. Кунта сӑмах Муркаш тата Элӗк районӗсем пирки пырать. Паллах, дезинфекци тунӑ. Пур ӗҫе те туса ирттерсен тӗрӗслев постсене илтӗмӗр.